Tini kisa satung kiyokha aboni bagwi. Ani nokhla o ri bo kwbangma lamjak. Iko naisik naidi. Yang dangdal kupulung, yang bo dangdal kupulung. I yang bo dangdal kupulung. Khe chini yang survey khaina bagwi phaiwi ko. Ga nungno interview nai tongo bo. Reporter ko bo. Tam sabai kok sa thaikha jala nini bukungo. Tei sabai kok sa thaikha. Char masa khana bo. Bo khe rwmai rwmai. Bini ama khe twi tukui tongo phunukliya bono iko yang. Mar khe twi tukujak. Bo khe bachwini bwsa. Bo chabrwi rw phano laya ta bini. Nervous. Ses. আমার দাদা। Ses. তোমার দাদা নেই। Paran borok se nervous wngjak hwnkhe borok paisino heno. Hey, tam laijak tongkha norok. Hadi, bongno khiklai se maya nai nai di. Yang la koi bar kalai kha. Tini sini ang volleyball khela choli tongo. Bisramganj Bright Club tai chini para noisa thakor. Chini para borok tini harwi kalangjak thotok. Tangwi hwnmale borok buini parani borok bai ma thwngma laijak tongma khe. Nervous wng tongma khe daily ni parani bai thwngma loi. Tini buini parani borok bai thwngwi nervous wngjak. Ang se bong bodol. Borok lachijak ma hai wngwi kaham khe bwkha kholokgwi se thwngrak yang tongma khe. Hela. Tamo. Chulang. Chulang phaikha chwng bai baksa nainani bagwi. Tamsani babo. Oh, nari. Wah, mayu. Nari, chini para borok paiya iko. Ang bai rang mani thang bai kha borok. Paliya nari, morok mogwi tong bai kha. Borok kobini pura khai tong laio. Series pai bai kha. Bus pai kha, tinjon tong sio last. Seri nai chai pele kha thok suka. Omo swnam phuru hwnkhe ang video khaijak liya ta, mamwi songwi tongo hwnkhe ba, hwnkhe ba thapao tung tung khe mamwi songtwi twi pakora swnamwi chalai tonglai tabuk iko. O jaga moida kisa rwkha, som swtwi, moso rwkha, piyaj rwkha, hwnkhe thok sukha, hwnkhe omo mai bai chanai. Ang mamwi song tongo hwnkhe ba garok se swnam bai jotono, bono serka, ang kisa serka, tabuk khe ang moso sai tongo ta. Taklai bosorni puila thebong gantiya godok. Horo chai tongo. Doina rwjak thaske. Ani khum kiyokna naijak kha. Kormo. Omo naithokmani. Ang jotono bar bai khe naithok sani ta line line khe. Yang bo tongo. Aswk kwta thoro di. Hakhe di pura, oh, kheno. Ani mwkhra bwswk kwbangma thwrang. Bagan bwkhak mwkhra kwbangma. Bangmani pura kheto kupulung. Ih, kosere sijak sijak thai miya. Abono kwbangma o, o jaga ni theke. Ih, em pura thuk. Aska mwkhra. Khikrok kwchak kwchak. Teri phiri ganungma. Muya phaina phaikha hinkhe. Omo. Janla simi. A janla o kokoi khaimani obono sidi. A pedi bai sa khe ma rwgra swkang. A tonmani packet bai. Hai khe kokoi khai se. Oro cement rwkhe se. Kokoi wngkhe se. Wngwi thangkha. Flipkart. Ha? Lengwi thani khe ang. Ma mani mang, ma mani mang. Gadung no. Flipkart ni narwk rikha ta ang. O t-shirt no. Nok rogo chumthung hwnwi nai bo. Bo to kali no. Mobile teinani jaga kwrwng jaga khe ang pocket gwnang nai. Je joli jakmani. Ei joli kora besara ami to kora. Dukan do. Tei waisa swimming pool de last. Do. Swimming pool no pika de. Aske jolijakha bo, bono swngyawi rwo ang mo. Hingke ta phaikhe saima khe ba. Bomtwi hai hinwi khulugwi nai mala pocket gwnang rok wngkha bo. Naithokjago ang khe mwchangjakha bono. Bo khe naithokjakya. Bo ani choice khe kisa funky type ta. Boni hinkhe kisa bodro type ta. Bai bo motwi rok rochajakya. Motwi hai ta. Naisle jaksuko. Oro bo pocket chocolate dai chana bagwi da. Ani tem jolijak sukha. Abo leng bo leng sa. Bagano thangwi phailaimani hinkhe bai ko ani kamchwlwi borok se khulukjaya ko. Hinkhe Flipkart delivery boy bo phainai phirogwi thangkha, hingke teisa phone khalai phikha. Hingke bo sao nong nogo thangwi phirok phaikha hinwi nai hingke phaiphidi hinwi phaimale motwi hai khulugwi rwmale hingke ba je jolijak sukha. Omo khe kwlwi bwsano twi tukuruna bagwi twi muthungjak, baini bwsarok phaijak bwla bai hinkhe Agartala thangjak manwi paina bagwi hinkhe chwrairokno khe sini oro kwlang thangkha ta chomoni jora thangwi naikha ta gadung. Hinkhe chwrairok phaijak hinwi nai eko tok masa ratharwi songlai tonglaikha tabuk. Eko chakhwi karai no ma songkha tangwi hinmale oro borok twi tong muthunglaikha hinkhe bo angbo bar bar hwnna kalai hwnwi chakhwi karai no songwi rikha. Karai khitung yachak kwrwi agwi khunju yachak kwrwi. Tamjani nwngno tini mui sai manliya. Twi tungma karile kudugwi tongkha, tophano karijak gas bai tongya diba. Yang twi tung gas o box kwlangwi borok bindas. Yang kha kharma singjak satung kopra ma tabuk derta rok baji tongna. Gas khatina bagwi hinkhe gas le nahana thangkhe 1200 mas maso. Tai sisi no nogo gas matro mas kaisa ni bara tikiya. Mas kaisa khe gas pai thango hinkhe proti maso 1200 1200 income le khe kwrwi. Hello, good morning jotono. Hinkhe chini anniversary phai tongo mano, haiphano khaijak glak. Hinkhe ani bwsaino ang tabuk anniversary ni khobor swngwi nai do, chini anniversary bahai wngnai sa hinwi swngwi nai do, boni reaction tamo wng nai nai baidi jotono. Thai tongo ang tabuk. Gado! Gado! Ni mobile bono khaigadi. Mobile bono khaigadi. Anniversary celebration khaya da? Naisik sade, naisik sade. Khayo. Koi tarik muitu da man? Koi tarik? Tini koi tarik? Tini koi tarik? 13 no to. Nda? Gete koi din tongkho? Dekho ni di. Sadi na sadi. Kobita, nwng Kobita anniversary celebration khainai? Yes. Nwng hansi camera bwskango yes, yes hinwi sai tongkha. Dai do camera bondo khaikha, camera bata hwn. Haya, rang kwrwi hinwi sanai ang khaimano. 100% guarantee sao. Haikhe sanai hinwi. He da? Ang jabo camera off khainai do. Camera off khaiwi bo tamo wngnai naidi ang saboni. Camera bondo khai swngnaimani. Bo haino sao do, thik kwrwi kok hinwi sao. Haino ta, haino phuru khe haino hinwi tiro. Samya ba bini thik kwrwi, mood change wngna phano tongo. Khe, bo haino cake chikon sa chwng kwnwi rawan ta, kemo khobor ya hinwi sao. Hingke naigana ta, bahai wng. Ma kheno seler khachuk kok kwchangma jora habaimani tang hinwi khe kwchango khe kwchango hinwi nai ekdom no seler khachukha. Ani rok khebjaya ani sofa cover rok sujaya balok suka satung bo kaham khe tongya o 3-4 din swk satung kisa tongkha eko tini theke khe tamni satung kasai tongkha khana khe to hangrai kunu samung rok khai manglak haini bagwi o sofa rok no tabuk sui manglak o nai nai jani ri kisi toksa. O fan rogo table o pura ri thepjaknai mano ani. O fan ni jat kwrwi suka borok bosajak, oro bosajak o. Tei sana hamya oro bo. Omo khe pura sujak mang, omo khe ri kwran thepjaknai, thepjaknai rungsa rungjak nai. Oro khe sujaknai. Ani ri tonmani design tongo do. Ang ri rok khe dalgwi tonya. Oro sujak poriskar poriskar thepjaknai hwnkhe o table o chair o rungo. Ri kisino hwnkhe o tool bwsao rungo. Hwnkhe ri sujaknai hwnkhe o table o rungo. Ri sujaknai. Hwnkhe ang labo hwnkha hwnkhe tongwi poriskar thebwi tono. Oro bo miya horo achukmani o komol tini achukmani sofa thik khaijakya. Rwjai thepjakya. Eko rwjai duita duita thepjakya hai lik lagai khe kalaijak. Ani thutla rok haino urijak. Hwnkhe janala rok phiyokjakya pura amra kundra sela khachukha eko rok haino ri thepjakya hai. Aswk khe selek kha ang o kwchangma jora. Chwrairokno pori rohoro, mamui kisa songtiro, hwnkha hwnkhe no time time khe paithak saimaya. Hwnkhe nokni samung toka toki khaijago. Tabuk thebai gana no ri rokno hangraini kebo nok rogo tei phaina tongo se chance tongo ta khe. Otwi rok phai kok mangnai kha ang ani o ri rok naiya mankhe tonwi rwkha. Amlai kaisa bukur jaina ha. Amlai satke hama kaisa tabuk. Nogo mistri rok tongo lawla. Phar bai, sip bai, thep bai, waisano nok kwchwng khe ri rwkha eko poriskar khe. Tabuk ang ani suitcase ni khajuri kari chagrana. Kaisa kaisa khe chawangmani daily no, dino kaisa kwnwi, kaisa kwnwi. Khajuri se nwngna muchungmani yang para khe phaiya, yang para khe ayang nogo hwnkhe khajuri se phala phaibo. Kwkhwi song hai narwgwi nwnglaio. Hai nwngna muchungma marwng sukha ang khajuri se chagranai. Sap khlaite khlaite mobile nugwi ri rwkha. Ang o mobile bo masingni theke phunukna phunukna hwnmani ani vlog o tisa tisa tisajakya. Mo drawer bisingo dai tonmani se o jaga o. Omo bai mangsa ang agi vlog khaio. Ang o mobile kwtal paimani. Bwsa balwi tabuk je vlog khai tongmani omo bwsa balwi ya kho 4 mas rok wngkha na ta. Mo bai hwnkha hwnkhe ang pura 1 year se vlog khaikha. Mo ani babu pai rwmani ano. Omo tei colour. Ang MA khai tongphuru mobile nang sugo aphuru markheno joto class mobile twi mang jesa phano rohoro ta WhatsApp group khlainai hinkhe babuno sankha ta ang babu mobile nangwi tong sukha jesa phano paima rwnai hinkhe babu pai rwkha hinkhe aphuru moni dam 7500. Tamo tei himaliya tei ongkholiya ta tabuk. Hinkhe aphuru ang o je tabuk vlog khai tongmani mobile paina thangphuru a dogan malik ano sanu bono phalwi rwsidi nini omono hwnwi nai khe ang phalyamo. Pura display thang paikha, hwnkhe display swnam rwkha. Tin bar kalaikha, motis tin bar kalaikha. Display dui bar swnam rwkha. Hwnkhe hang bo tophano choli tongo, haikhe no vlog khaio ang. Haikhe mang vlog khaikha. Khaimani pore hwnkhe ang mo hang bo hwnkhe video bo space full wngwi thangkha, hwnkhe ang mobile kwtal manakha. Hwnkhe o jaga photos rok kwbangma tongo ani. Photos rok najakya. Khe, omo bai vlog khaino ani vlog aswk views bo kasaya, khe tei space full video bo kwbang khe rimaya, ekdom video speed speed khe kudri mang rwo. Aswk dam kwlaini mobile bai se vlog khaio hwnkhe ba. Haini bagwi ani vlog grow wngya ta. Samsung J2 mobile. Phone bai se photoshoot. Bini khum tong ti pho. Sugui tong ba ma. Naithok khe rwjaknai dan mo sitra yang twi. Khwnani banda awang chomwi tabuk sugwi ready khe tongsinai, kaisa guirama, kaisa khe maisa. Gano khe sungnai. Wngkha nalo? Oro pai tongwi sa. Puri mang pala paina. Yang khe abajo khe tongwi ko. Hangrai ni jora bisa nai tonglai borok tabuk. Ang khe masa sajaya kharma singsa. Hey guys. Yang khe leg piece sui tongo, gadung khe. Thogo, thogo. Hangrai ni party kisa chikon teya. Sindol te mangni phaya ko. Ring homa se phailang liyo. Mosla re ding rathung. Kuina tira kin phuk. Rukbai pai raman bagwi tungjak tokota bo. Rugya sani swkang rakhe bo kupuri thani kiru. Songlai ready. Hapan muya khusi mo mosola betale bangkha. Kare gana gana simi khamparai tongbaikha. Kuphur kuphur khe tonwi rwbaikha. Ma khe sida lerjak suka. Hor burum khalai rwkha khe gana khamo sida kosong kosong tongbaikha. Processing wngwi tongkha ta phano paithakya kho. Alu mosreng, yang khe salad, jera bibi tongo salad o. O salad se kalai liya. Alu song da? Mithai sing simo mithai tongo bisingo. E ara alu murui tongo ta thabo thapa hoki kala naithokma se nai nai di. Kaisa suru suru bai liya bwtwi ramsani pura. Chini hangrai party chikonsa. Mai salai nai jang khe kok khorlaijak. Tini oro khamsi sari mwsalainani lori. Eko chwng o chwngno. Aisa bai khe chwng koi jona? Char, pas, soi, sat jona. Aisa bai khe sat jona. Bini sengere khe phuru ani khe sago. Alu mosdeng rok chini party o tongo. Uncommon mui, alu mosdeng. Lung lung. Tera thoka thokya sai maliya. Eko yang khe gan sarukjak, hingkhe gan khorang rwkha hingkhe to copyright kalai rwnai bejal wngnai bagwi volume off khaima rwkha hingkhe tabuk chalai sinai chwng, mung kheno chalai sinai, chana bagwi bagwi tonglaio. Amo khe chini nokni mangso mosdeng kisisa se, abo haino phone phone dam bagwi nalai sinai ta chwng. Jotono no tok biya bai tongthok hangrai.